16 abaakwatwa ni Aijuka Medard, Nabaasa John, Ndiyo Aryatuha, Birakwate Bonias n'abandi baingi boona enzaarwa za Shuuku Town Council obu baashangwa n'ebikwato ebi babaire nibakozesa kunyangaraza n'okwiba ebijwaro by'amahe. Ekikorwa eki abataka beebembeirwe Meeya Boaz baashoboorora ngu gavumenti ebayambe bakome. Gavumenti eka eraabarekure haagira ekyababaho na munonga okubaita, gavumenti etanvunaana nk'owa security. Itwe tubarye. Ekyo ninkigamba live and clear. Aba abantu tubarye. Nangwa nk'omwakutuhoresa ngu tubaite, itwe tukabaire nitubaita. Mbwenu gavumenti ebabaite. Girira ahari Junior Bagumenda, abataka abaakwatwa batwire nibakora emishango egi batwarwa aha pooriisi bararayo kandi aba bashoboorora ngu oraarekurwe weena ekirambeho abantu batakajunaanwa. Hati gavumenti yaitu netushobera. Aba abaana nibagira ngu n'abaana bato, ogu yasiya emirundi mukaga naza omu kihome nahotora, emirundi mukaga naza omu kihome nahotora, mukaga naza omu kihome nahotora. Gavumenti ninshaba hati etuteremu omukono twatajayo tuza kutora emikono omu ngaro. Abashaija aba babate omu mateeka babakome, eby'okunywa n'abaana babakome babakingirire kimwe twaraha shu. Abarikutungwa mwaka ku mwaka bahakana emishango egi kandi omwe omuribo yaashoboorora ngu abaakwatwa boona emishango nibagimanya kandi ahu abataka baaruga omu mbeera. Shaaha ina ndiya kwashuubura abaishiki bashuura batemba orugo bakuza kuronda sapa tinabaire ndi aho baija nibetanga ekikungu bagira bata batukwatira emihoro n'ebisya barikwenda kutuhamba nanye natemba tindaizire nashanga ogu na n'ogu bakaba baine ondiijo omutsigazi wa Nyakasongo Rukuncu baine emihoro egyo na n'emisyo. Nyowe nabwo naabiihaho omuhoro, naabagira nti embura emikwate kugira buta, tibukishemera kandi nitugimusa itwe twena. Nangwa n'omuhoro naagutwara, tinaabaire ndi aho zareeta mukama w'omuhoro yaagira ata, naamubuuza nti hati omuhoro gwawe tiiwe gumpiire, nigwija gwakiira guuha? Bakaija baahendaho gamba bikye omu bwire bukye obw'enyimaho, ku baaherize kuhenda omu biro ebyo bantaho nka difensi wa gamba bikye. Haine owaagizire ngu baareeba nka baaga omwahimbisiibwe ogu y'omukazi ogu ou baahenzire hati ku twabaire turiho nitucekinga omwe ogu, ogu ogu niho yaabaire ariho ogu n'ogu. Aba baayongyera baahayira abataka ngu n'obu baraakwatwe kandi bakabakoma, baaheza kubarekura nibaza kugataho eshande Kandi buri omwe arye nirurya. Aba boona kurugiirira ahari Joseph Tukamuheebwa, ori AC Station wa Shuuku, nibaija kwigurwaho emishango etari emwe n'emwe erimu nk'okuhamba, okwiba, okweyeta eki otari, okukozesa kubi ebijwaro by'amahe hamwe n'endiijo. Mbwenu abo abaana bafuukire ekizibu omu tawuni kanso yaitu ya Shuuku. Nikyo tugizire ngu ka tukore combined effort abantu aba boona bakwatibwe batwarwe omu kooti, kooti ebavunaane. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV Ag'enshonga omuri Sheema.